Hari umukozi w'Imana nkunda gose muzokumva ndamuvuga kenshi. Umukozi w'Imana Rutayisire akunda kuvuga ngo je sinzosaza ngo nk'ibuji canke nk'isabuni. Urumva ibuji niyo udomeka ari ndende ariko uko igenda yaka igenda izima igashika iherengetera. Rero hariho n'abakristu usanga vy'ukuri agakiza kabo bahereye hejuru muga kugenda bamanuka ukabona wa muntu nahora mbona yigisha kwa kundi, wa muntu nahora mbona aririmbira Imana kwa kundi, wa muntu yavugishwa kwa kundi, uyu munsi ari muri ibi ukamusanga yibereye mu bubare ariko aranywa inzoga yaborewe, ariko agendana n'abagore yaraharitse. Bakunzi ba Holy Canaan TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Uri Imana nziza, uri Imana yera, uri Imana igororotse, uri Imana idukunda kandi katwitwararika muri vyose. Niki gitondo Mwami Imana ngushimiye kuduhezagiye tukaba tubonye izuba ry'uyu munsi. Ubu n'ubuntu bugeretse ku bundi tugiriwe, ko si bose Mwami Imana bavyutse, ariko twe twateka n'ijuru tukaba tuvyutse mu mahoro n'umunezero wawe, nitworeka kubigushimira. Rero muvyeyi n'ubu turakwinginze ubane natwe mu gikorwa tugiye gukora kuganira ijambo ryawe. Ndabizi neza mu bwenge bwanje no mu nkomezi zanje nta kintu na kimwe noshobora kuvuga ngo gifashe imitima y'abantu, ariko mpaye ikaze mpwemu yera, umufasha mwiza twahawe ngo azabane nanje kandi ahishurira abana b'Imana ijambo tugiye kuganira. Niwe azi kwigisha, niwe azi gutahuza abantu. Ndakwiyambaje mpwemu yera ngwino ubane nanje, amavuta yawe antembeko, inzuzi z'ubugingo zitembe muri jewe kugira ngo mbashe gusohora ivyo wewe ugomba. Urakoze Mwami Imana kuvyumvise kandi kwemeye kubidukorera. Icubahiro cose kibi cawe n'amashimwe yose ni mu izina rya Kristo Yesu nsenze nizeye kuvyumvise, amen amen. Ijambo rero Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ko umuntu atizera ntashobora guhimbara umutima w'Imana. Umuntu yizera akizera Umwami Yesu uyo vy'ukuri n'umuhigo, ariko umuntu yizera ibikorwa vyiwe uyu yaramaze gutsindwa n'urubanza. Haleluya. Kuko ibikorwa twokwishimira ivyagezwe ntitubishobora, nta numwe yabishoboye. Abanyisirayeli babihawe ntibigeze babishobora. Ni naco gituma Imana yaduhaye Kristo kugira ngo aze kudutsindanishiriza. Haleluya. Ivyatunanira aduha ububasha n'ubushobozi kubishobora. Haleluya. Nivyo tudashobora arabidushoborera. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turasoma mu Bigalatiya igice ca 3, turasoma kuva ku murongo wa mbere dushikane ku murongo w'11. Haravuga ngo yemwe Bagalatiya b'ibijuju, ninde yabaroze? Kandi ari mwebwe mweretswe Yesu Kristo abambwe mu maso yanyu. Iki conyene nico ngombwa ko mumbwira. Mbega mpwemu mwamuronkeshejwe n'ibikorwa vy'ivyagezwe canke n'ukumva gufatanije no kwizera? Mbega mwakabaye muri bijuju mutyo? Mwatanguye mu vya mpwemu, mbega none musozerereye mu vy'umubiri? Mbega ayo yose mwayaboneye ubusa? Namba yaraye ubusa koko, ibaha mpwemu igakorera ibitangaza muri mwebwe, mbega ibikoreshwa nuko mukora ibikorwa vy'ivyagezwe canke nuko mwumvise mukizera? Ni nk'uko Aburahamu yizeye Imana akabiharugwa ko nk'ukugororoka. Mumenye rero yuko abishimiye ukwizera ari bo bana ba Aburahamu. Kandi ivyanditswe byabimenye bitaraba yuko Imana izotsindanishiriza abanyamahanga kubw'ukwizera
bibarira Aburahamu ubutumwa bwiza bw'ibitaraba biti muri wewe niho amahanga yose azohega umugisha. Nuko abishimira ukwizera bahabwa umugisha hamwe na Aburahamu yizera. Abishimira ibikorwa by'ivyagezwe bose bari n'umuvumo, kuko handitswe ngo azoba avuma umuntu wese adashishikara kwitondera ivyanditswe vyo mu gitabo c'ivyagezwe ngo abikore. Biraboneka neza yuko ata muntu atsindanishirizwa n'ivyagezwe imbere y'Imana, kuko handitswe ngo umugororotsi azobeshwaho n'ukwizera. Amen. Aha Pawulo yariko arabaza Abagalatiya ati mbega ibintu vyahindutse gute? Mwebwe ko mwabonye neza Kristo abambwa, mukamwizera, muhemu w'Imana mukamuhabwa, uyu munsi ibintu vyahindutse gute? Ingene mwahora muri abantu bizera, ingene mwahora muri abantu bakunda Imana, mwahora muri abantu bizera Imana, uyu munsi vyahindutse gute? Niho yababwiye ngo mbega ngo Bagalatiya b'ibijuju, ngo ninde yabaroze? Pawulo aratangara ingene abantu bizera hama gatoyi ukabona abantu bahindutse babivuyemo. Babisigura ngo vy'ukuri umuntu yahishuriwe urukundo rwa Kristo, agahishurirwa imbabazi yatugiriye. Urumva Pawulo byaramutangaje ingene abantu bariye ku buryohe bwiwe hanyuma bakabivamo. Haleluya. Niri jambo natwe uyu munsi ririko riratubaza nk'abana b'Imana vy'ukuri. Twizeye Kristo tukabona imikorere yiwe, ariko gatoyi umuntu ukabona yabivuyemo, ukamuyobegwa ukavuga ngo none uyu ni wa wundi yahora yizeye Imana kwa kundi ari muri ibi. Haleluya. Uyu munsi ngira na Pawulo yogaruka, natwe uyu munsi ngira yotubaza, ariko naho atari hano ijambo rirahari ririko rirakubaza wowe nanje. Vyahindutse gute ngo uve mu vy'impwemu uje mu vy'umubiri? Imana idutabare. Ngaha ku murongo ngo iki ngo yemwe Bagalatiya b'ibijuju, ninde yabaroze? Kandi ari mwebwe mweretswe Yesu Kristo abambwe mu maso yanyu. Iki ni iki conyene nico ngomba ko mumbwira. Mbega mwemu mwamuronkeshejwe n'ibikorwa vy'ivyagezwe canke n'ukumva gufatanije no kwizera? Ariko arababaza ati mwemu yera mwamuronkeshejwe n'ibikorwa mwakoze vy'ivyagezwe, ati canke mwabirongeshejwe nuko mwumvise ijambo rya Kristo. Haleluya. Hanyuma mukaryizera, hama mugahabwa ubushobozi. Haleluya. Bantu b'Imana, ijambo ry'Imana niryo rituma turaryumva, turabaye informe, tukumva ico ijambo ry'Imana rivuga, hama tukaca tuba transforme, tugahindurwa n'iri jambo nyene, tukaryizera. Haleluya. Rikaduhindura, igatuma twizera ico Imana yavuze ko ari ukuri, kandi no kukibona no kukigenderamo tuzokigenderamo. Haleluya. Haleluya. Ngo mbega mwakabaye muri bijuju mucyo, mwatanguye mu vy'impwemu, ngo mbega none musozereye mu vy'umubiri? Ariko aratangara. Kandi vy'ukuri hari naho abantu umva akubwira ngo jewe oyo ngo narasenga, ngo Imana yarankoresha ibi n'ibi. Urumva ukaca wibaza none impwemu yacu igenda isubira hasi canke tugenda dukura? Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo tuva mu bwiza tuja mu bundi. Ntidukwiye kwirata imiringa y'abakecuru, dukwiye kwirata ko tugenda tuva mu bwiza tuja mu bundi. Haleluya. Hari umukozi w'Imana nkunda gose, muzokumva ndamuvuga kenshi. Umukozi w'Imana Rutayisire akunda kuvuga ngo je sinzosaza ngo nk'ibuji canke nk'isabuni. Urumva ibuji niyo udomeka ari ndende, ariko kugenda yaka igenda izima igashika iherengetera. Rero hariho n'abakristo usanga vy'ukuri agakiza kabo bahereye hejuru, muga kugenda bamanuka, ukabona
wa muntu nahora mbona yigisha kwa kundi, wa muntu nahora mbona aririmbira Imana kwa kundi, wa muntu yavugishwa kwa kundi, uyu munsi ari muri ibi ukamusanga yibereye mu bubare, ariko aranywa inzoga yaborewe, ariko agendana n'abagore yaraharitse, abandi barahukanye, abandi ukayoberwa. None uyu ni wa munyampwemu narinzi. Imana yanakoresha n'ibitangaza. Ari mu busuma, wumva turabe n'abantu b'Imana benshi ubu bari mu busho, barafunzwe, abandi ngo barahukanye, ingo z'abera ziriko zirasambuka, ukacabaza none baratahura neza yuko umwansi tugwana atari uw'inyama n'amaraso, baratahura ko ari umwuka, kandi uyo nawe adasinzira adahunyiza, akora uburyo bwose bushoboka kugira ngo aduteshe umugisha w'Imana. Pawulo rero yariko aratangara, n'uyu munsi natwe ururunganywe turatangara. Ukabona umuntu yarazimye, yari mu bikorwa by'Imana, ukabona ari umuntu w'igitangaza, ariko uyu munsi ukamuyoberwa. Imana idufashe. Ngo mbega ayo yose mwayaboneye ubusa, namba yaraye ubusa koko, ngo iyaba mpwemu ngo iyibaha mpwemu igakorera ibitangaza muri mwebwe, mbega ibikoreshwa nk'uko mukora ibikorwa by'ibyagezwe canke nuko mwumvise mukizera. Iby'Imana idukorera, ibitangaza Imana idukorera, mbega tubiheshwa niki? N'ibikorwa byiza twakoze by'ibyagezwe canke tubiheshwa nuko twizeye? Haleluya. Izeye ijambo ry'Imana urikuye mu nyuguti ukarigira rema, rirakuremera igitangaza. Haleluya. Riguhindukira ubuzima. Rero nico gituma ijambo ry'Imana tudakwiye kuryumva nk'inkuru. Haleluya. Ariko dukwiye kuryizera, niryo rishobora kutugirira iki? Kuturemera igitangaza. Haleluya. Na Yesu ubwiwe nabo yakiza yavuga ngo ukwizera kwawe. Haleluya. Yavuga ngo ukwizera kwawe kuragukijije. Yavuga ngo ibikorwa byiza wakoze, intambwe bateuza kunda, oya, ukwizera wizeye niko kugukijije. Haleluya. Rero abantu b'Imana n'ukuri twizere, niho dushobora guhimbara umutima w'Imana, kandi nayo ikanezererwa kudukorera ivyiza. Amen. Ngo ni nk'uko Aburahamu yizeye Imana akabiharugwa ko nk'ukugororoka. Aburahamu umunsi yizera Imana, akizera ko umwana wiwe amwica, kandi akizera ko iza kumuzura. Yizeye ibintu birenze byo mu rwego rwo hejuru. Aravuga ati jewe uco yambwiye ndacizera, yambwiye ko ndi sekuruza w'amahanga. Haleluya. Na Sara ari nakuruza w'amahanga menshi, yizera ibyo. Aravuga ngo ndamutanga ko ndazi neza iyambwiye niyo kwizerwa no kubikora izobikora. Haleluya. Haleluya. Aburahamu yatsindanishijwe nuko yizeye. Haleluya. Arizera ko ashobora no kubyara mu busaza, mu bidashoboka arabyizera. Yita umugore wiwe yinakuruza w'amahanga, Sara mwita sekuruza w'amahanga. Abantu batangara. Yizera icyo Imana yavuze. Si ibikorwa byiza yakoze, biriho byiza yakoze, ariko ijambo ry'Imana ntiritubwira ko aribyo byatumye Imana imuharura nk'uko ari umugororotse. Haleluya. Oya. Ibikorwa byiza urumva ni nk'icamwa. Iyo wizeye umuntu ntacyo utomukorera kubera urukundo umukunda, uwo mugirira neza kubera uzi ko nawe agukunda kandi yakugiriye neza. Reka ngaha ngo ku murongo w'8 ngo kandi ibyanditswe byabimenye bitaraba yuko Imana izotsindanishiriza abanyamahanga kubwo kwizera. Abanyamahanga twawe nta n'amategeko twari twarahawe, amategeko yari yahawe abanyisirayeli, ariko twego dutsindanishirizwa nuko twizeye Kristo. Haleluya. Turizera ko Yesu yaje mu isi akavuka ku buryo bwa mpwemu yera, Bikira Mariya adahuye na Yosefu, umwana akavuka akabaho agapfa akaducungura akazuka. Ivyo bintu twarabyizeye tutabibonye. Haleluya. Turabyizera tukumva ko umutima yacu vyemera kwa rukuri. Haleluya.
twebwe rero dutsindanishizwa n'ukwizera. Haleluya. Ngo muri we niho amahanga yose azoherwa umugisha. Amahanga yose azoherwa umugisha muri Aburahamu kuko ari we yabaye imfura mu kwizera. Ngo nuko abishimira ukwizera bahabwa umugisha hamwe na Aburahamu yizeye. Twebwe natwe twizera duhabwa umugisha cyo kimwe na Aburahamu nawe yizeye. Haleluya. Abishimira ibikorwa by'ibyagezwe bose bari n'umuvumo kuko handitswe ngo azoba avumwe umuntu wese adashishikara kwitondera ibyanditswe byose mu gitabo cy'ibyagezwe ngo abikore. Mwumvise abantu bihaya kubw'ibikorwa byabo by'ibyagezwe bizera. Ijambo ry'Imana ritubwiye ko avumwe. Aravumwe kubera iki? Ko ijambo ry'Imana ryavuga ngo niwahaza kimwe muri ayo mategeko yose uharugwa ko nk'uwacumuye kuri byose. Kuko ijambo ry'Imana ridusaba kuvyuzuza byose. None wewe wumva uyu munsi wo kwizera ibyagezwe kandi utabishobora biguhindukira umuvumo. Rero igikomeye n'ukwizera Kristo we yabinesheje byose, yabishoboye byose akabyuzuza. Haleluya. Ngo yaje gushitsa ibyagezwe. Kubishitsa no kuvuga iki? We nta na kimwe cyamunesheje, byose yarabishoboye. Ariko umwana w'umuntu yagumyeho hari atsinda. Haleluya. Yagumyeho bimutsinda. Mwibuke kuri Kristo we yaravuze ngo amategeko mwahawe arayavuga atari kumva nje noneho kuyakomeza. Niyaba ijambo ry'Imana rivuga ngo ntukibe, we yavuze ngo gusa naho uzobona ikintu cy'umuntu kacifuza gusa kucifuza uzobucumuye. Ati niwe wabona umugore w'abandi ukamwifuza utasambanye nawe, cyangwa umugabo ukamwifuza utasambanye ukabyifuza gusa, Kristo abona uri umunyabyaha. Murumva rero ko ntabyo woshobora, ariko wadushoboreye ni Kristo umwana w'Imana nzima. Niwe dukwiye kwizera. Haleluya. Niwe dukwiye kwizera. Hama tukabashishwa gukora ibikorwa byiza n'ibyo tudashoboye, tugaca bugufi imbere yiwe tukamusaba inkomezi tukubishobora. Haleluya. Haleluya. Ngo biraboneka neza yuko ata muntu atsindanishirizwa n'ibyagezwe imbere y'Imana, kuko handitswe ngo umugororotsi azobeshwaho no kwizera. Mwabyumvise? Ijambo ry'Imana ntirivuze ngo umugororotsi azobeshwaho n'ibikorwa byiza akora. Haleluya. Ijambo ry'Imana rivuze ngo umugororotsi azobeshwaho no kwizera. Haleluya. Haleluya. Rero umuntu atizera ntashobora guhimbara umutima w'Imana. Wige kwizera, n'ibyo ubona bitarakunda wizere ko Imana izobikora. Haleluya. Rero Imana yo mwijuru ibampera umugisha, mugira umunsi mwiza. Kristo umugororotsi ntiturambirwa kugushima no kugushimagiza kuko watugiriye neza. Iyo ataba wewe uyu munsi sinzi kuba bimeze, umwana w'umuntu sinzi ibyizigiro abafise aho biva, ariko uyu munsi turafise ibyizigiro ko tuzi neza ko uri umwami yadutsindishirije, uri umwami yaturenganuye aho umwasi yari yaturenganije dukura mu mugabane wacu, ariko uyu munsi kubw'urupfu rwawe n'amaraso yawe yaratwogeje aduhindura kuba abana b'Imana. Mwami wanje ndagushimira kandi ndakuninahaza, icubahiro cyose kibi cyawe. Abandi ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.